Pamiarsa, Desa Wisata Pinga kasup antuk kaasrian taler karesikan palemahannyané. Satios punika, rasa éling krama sajeroning ngripta kaasrian wewidangan taler ageng. Yadiastun nénten wénten pawarah mreresik, nyabran nyanggra rahina Purnama Tilem, krama mresihin telajakan paumahan mangda makanten asri. Bendésa Désa Adat Pinge I Madé Jadriasa maosang parikrama mreresik kamargiang nyabran pangrauh rahina Purnama miwah Tilem saha rahina ageng tiosan. Krama éling ngripta kaasrian palemahan antuk mreresik yadiastun nénten wénten pawarah saking banjar wiadin désa adat. Yadiastun nénten sinarengan kamargiang, samian krama ring wewidangan Désa Adat Pinge ngresikin telajakan miwah pekarangan paumahan. Untuk menjaga kebersihan kelestarian alam, kita warga Desa Adat Pinge memang secara spontan, tanpa ada perintah, mereka sadar sendiri setiap menjelang purnama dan tilem, mereka sudah melaksanakan kebersihan di telajakan masing-masing. Ini dengan waktunya mereka sendiri yang mengatur. Yang jelas, 2 hari, 3 hari sebelum purnama dan tilem, mereka sudah mulai bersiap-siap untuk membersihkan kawasan telajakan masing-masing. Karesikan palemahan ring wewidangan Désa Adat Pinge puniki nyokong kawéntenan Désa Pinge pinaka désa wisata. Satios mreresik, prajuru désa adat taler metu éling samian krama mangda ngirangin ngawigunayang plastik, mangda nénten akéh ngwetuang luu plastik. Kaaptiang taler krama nerus ngemit karesikan taler kaasrian palemahan. Sukma miwah Juliana nguningayang.